Infectious. Achom yam, achom yam, achom yam, achom yam, achom yam, achom yam, achomi, chomi. What it is? Achom yam, inkaningan. What's up? Achomi, what it is on the line? Achom yam, inkaningan. Oh, ang kumbulan yung system nga naman. System nga ni kumbulan yung system nga naman. Yung system nga ni kumbulan yung system nga naman. Yung system nga ni kumbulan yung system nga naman. Ay, oh, ni kumbula, ni kumbula, ni kumbula, ni kumbula, oh kumbula, ni kumbula, ni kumbula, ni kumbula, oh kumbula, ni kumbula, ni kumbula, ni kumbula, oh kumbula, ni kumbula, ni kumbula, ni kumbula, kumbula ni system nga naman. Ang sunuboto botela, kabele washinja, beka manje sinubu. Kumbula ni system nga naman. Ay sunuboto botela, kabele washinja, beka manje sinubu. Kumbula, ni kumbula, ni kumbula, oh kumbula, ni kumbula, ni kumbula, ni kumbula, oh kumbula, ni kumbula, ni kumbula, ni kumbula, no kumbula, ni kumbula, ni kumbula, ni kumbula, ni kumbula, ni system nga naman. Sino ba to hotel? Wapende washinja, beka manje sinubu. Ni kumbula, ni system nga naman. Sino ba to hotel? Wapende washinja, beka manje sinubu. Ni kumbula, ni kumbula, ni kumbula, ni kumbula, ay, ni kumbula, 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 ay, ni kumbula, sa, ay, ni kumbula, ni system nga naman. Ipunuwa dogote, wapende washinja, beka manje sinubu. Ni kumbula, ni system nga naman. Ipunuwa dogote, wapende washinja, beka manje sinubu. Ni kumbula, ni kumbula, ni kumbula, wapende washinja, beka manje sinubu. Ni kumbula, ni kumbula, ni kumbula, ni kumbula, wapende washinja, beka manje sinubu. Infectious.